Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Студире Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнчи 18 ҫултарман ҫамрӑксемпе тата участковӑй уполномоченнӑйсемпе ӗҫлекен пуҫлӑхӗн ҫумӗ Любовь Антонова. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн районта шута илнӗ, илнӗ преступленисен шучӗ 22 тулли те 7,1 процент ӳсрӗ. 154-ран 189 преступлени таран. Преступность шайӗ 10 ҫын пуҫӗ ҫине вуннӑ тулли те 5,1 процент ӳснӗ. Ҫав шутра йывӑр тата питӗ йывӑр преступленисен шучӗсем те ӳсрӗҫ. Уйрӑмах йывӑр преступленисен шучӗ 60% ӳсрӗ, пиллӗкрен сакӑр преступлени таран. Ҫавӑн пекех йывӑр преступленисем 47 тулли те 6,1 процент ӳсрӗҫ, вӗсем 21-рен 31 преступлени таран. Ҫын вӗлернӗ тӗслӗхсем 33 тулли те 3,1 процент чакрӗҫ. 2016 ҫулта кун пек преступленисем пирӗн виҫҫӗ пулнӑ пулсан, 2017 ҫулта сакӑр уйӑх хушшинче кун пек преступленисем иккӗ юлчӗҫ. Ҫакӑн пек йывӑр преступленисен шутӗнче тӑраканни тата ҫынна хӗнесе пӗтернӗ хыҫҫӑн суранлатнӑ хыҫҫӑн вилнӗ преступленисен шучӗсем пирӗн ӳсрӗҫ. Ҫакӑ пире, паллах, хумхантарать. Процентпа илсен вӗсем 200% ӳсрӗҫ, пӗрререн виҫҫӗ таран. Ҫакӑн пек йывӑр преступленисем пирӗн Чакаҫ ял тӑрӑхӗнче, Тукай ял тӑрӑхӗнче, Карӑклӑ ял тӑрӑхӗнче пулса иртрӗҫ вӗсем. Тата ӗнтӗ йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене анализ тунӑ хыҫҫӑн мӗн палӑрать, нумай чухне вӗсене ҫынсем ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ чактӑр тесе полици сотрудникӗсем тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттернӗ вӑхӑтра Вунӑ ҫын ҫине килӗсенчен эрех сутнӑшӑн уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. 2016 ҫулта кун пек тӗслӗхсем пурӗ ҫиччӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, Канаш районӗнче ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ ҫиччӗ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент чакнӑ. 92-рен 85 таран. Анчах та ҫав шутрах вӗсен шайӗ пысӑк пулни пире хумхантарать. Канаш районӗпе ҫакӑн пек ӳсӗрле тунӑ преступленисен шайӗ 55 тулли те 6,1 процентпа танлашать. Ҫав шутра вара Чӑваш Республикипе илсен вӑл процент 36 тулли те 7,1 пулса юлать. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, Канаш районӗпе ку процент чылай пысӑк пирӗн. Ҫавӑн пекех маларах судпа айӑпланнӑ, ниҫта ӗҫлемен ҫынсем хушшинче, паллах, преступлени тӑвасси пирӗн сакӑр уйӑх хушшинче чакнӑ. Ку кӑмӑллӑ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑх хушшинче пирӗн вара 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем, ҫамрӑксем хӑйсем хушшинче тӑватӑ преступлени тунӑ. Пӗлтӗрхи ҫул ку преступленисен йышӗ пиллӗк пулнӑ. Процентпа илсен вӑл 20% сахалтарах. Анчах та мӗн хумхантарать, ҫакӑ тӑватӑ преступлени те пирӗн вӑрланипе ҫыхӑннӑ. Апла пулсан нумай чухне пирӗн ҫамрӑксем шутласа пӑхмасӑр ҫак утӑма тӑваҫҫӗ, ҫын пурлӑхне вӑрлама-ҫаратма кӗрсе каяҫҫӗ. Паянхи куна илсен полици уйрӑмӗнче 30 ҫул ҫитмен ҫамрӑк тата 29 йӗркесӗр ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Сакӑр уйӑх хушшинче ултӑ йӗркесӗр ҫемьене шута илнӗ. Хӑйсен ачисене кирлӗ пек воспитани паманшӑн тата вӗсен кулленхи пурнӑҫӗпе интересленменшӗн 88 ашшӗ-амӑшне административлӑ йӗркепе айӑпланӑ. Ҫемьери ӑнӑҫупа килӗшӳ пулмасан вӑл, паллах, ашшӗ-амӑшӗсене те, ачасене те кулленхи пурнӑҫра пурнӑҫне йывӑрлатать. Кил-ҫуртра пулнӑ преступленисен шучӗ 21 тулли те 2,1 процент чакнӑ. 2016 ҫулта кун пек преступленисем 33 пулнӑ пулсан, 2017 ҫулта вӗсен шучӗ 26 таран 26 тӑрса юлнӑ. Районти шалти ӗҫсен пайӗнче пурӗ 263 ҫын учетра тӑрать. Вӗсен шутӗнчен утмӑлӑшӗ вара ҫемьери паттӑрсем. Кил-ҫуртра ҫемьере преступленисем ан пулччӑр тесе участковӑй уполномоченнӑйсем, ҫул ҫитмен ҫамрӑксемпе ӗҫлекен инспекторсем кашни кунах ял тӑрӑхӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кулленхи ӗҫне ял вырӑнти ял администраци пуҫлӑхӗсемпе, специалисчӗсемпе пӗрле тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Кулленхи профилактика ӗҫне Канаш район шалти ӗҫсен пайӗ район администрацийӗпе тачӑ ҫыхӑнса пурнӑҫласа пырать. Ҫавӑнпа та паянхи калаҫупа усӑ курса манӑн Канаш район администрацине чун-чӗререн тав тӑвас килет. Манӑн сире пурне те йӗркене пӑсмасӑр закона пӑхӑнса пурӑнма чӗнес килет. Тимлӗ итленӗшӗн тавтапуҫ, эфирта тепре тӗл пуличчен.